ebinda inyoro mono n'amagana education ekiagera group yetu y'ababunge ba Gusii ntwayananite ebirogo ng'ayerinda amang'ana gete n'ayerinda amang'ana gete nche nkaigwa amang'ana ya education yekiara ninche narenga obisi naende education ero yarenge omochando omonene ase Kenya engima bantu ntwarenge gosoma basongo mbatagete tosome bono kanya elaini inairwe ya education nero nkorwane mono kobwa ebinde ego naende nero nkobaranga ninche nero nabwete ase obokoreri bwane bwa Gusii nachagete secondary ndabare paka ang'e 8 apart from chiribe nachagete kerondo obisi sameta na iterio 65 nachagete mwaka 65 nachagete naende chinde iterio na sameta kwa chagete kwa mwe education office togo ika 65 karana korara bichira sana nyorete kachakira Nyanchwa na Kiregi na Nduru na Matongo echigo chire across the Kisii yonse kuna yale naende nkamanya comment ye ya teachers college Yevana Kisii University nero nkachakira kusungalia Pirikot kachakagenda kabyange kara Pirikot yawe yake tukanyora chibesa naende chibesa chikwanza inje nachiete United Nations ngacha nacho ngasaba UN kana Kenya tata yachigenda Gusii sumukaga chirabono Kisii college ali asire wo uburi mubonge obwarwete Kisii school lakini kero yacha nemente tukolibwa Gusii bandu bali byatase bali neighbor nyari wana binte byechi college chi school yechi sana tago gave me a lot of encouragement ngandoje chisukuru abasongo nyabatoli nitende jenda isonu konja bas bana kana arwa ekyo 67 ngachake skuru ya Igonga Bonchali ngachaka netago ogirango chiskuru ibire wana ngatabya abandanga nene kumwara ndikina chaka nene chaka chinde makana chagete Nyambalia nyamuyaga chakanada Nyaribali nasagina chagete Kyoge watanga nyongo ya chagete kininkiana leta tagaje chaka so we started having secondary schools around and then ninje tenkamenta Sironga Nyatawaka Sirongere constituency ngao no tumugrang na Tawaka gere ogirango maat na suneka ya Catholic na chichaire one second na jagite ni chinji at that time ego wana karanga asense me ina kodi ebintu binde mbire nkarete buna wane factory ya soapstone ya Tabaka was a project technical very potential no anyikira sikirito na right up to now evoke kuna vera kolega sana iwa ya lengo operation akara kwa lengo mmo yes it operated we ntwara osatije school chokes roka mpaka Malawi chicho geje bali mbago tumika cheka mura sa tumugranga to ndawo twara osatije sa tumugranga chikawa na nsajinde kena ceramic cups na jile jintu abwate tichimoli tokoro seria lakini mbaige tikoro akana rueto bando kende kigero nke chagonye kwatoro mwe so wakaka factory yo kuba na besi naro amagacho no ari kiana to agaje mu America atuti so maybe tabu atuti ali gete kere gete bana mention tabu kana jeto bono